Коми Республикаса Юралысь висьталіс, мый студотрядысь боечьяс бура вӧчисны ассьыныс уджсӧ Перм кытшса Краснокаменскӧй заводын. Сэні вӧчӧны Емвальса 825 велӧдчан местаа школа стрӧитӧм вылӧ материалъяс. Студотрядсаяс петкӧдлісны асьнысӧ бур специалистъясӧн да ӧні найӧс корисны водзӧ практикуйтчыны Перм кытшын либӧ Комиын школа стрӧитігӧн. Йӧзкостса сёрнитчан порталын пуктӧмаӧсь индӧдлысь проект, кӧні висьтавсьӧ, мый самолёт билет вылӧ доныс вермас быдмыны 20 прӧчент вылӧ. Шуам, Сыктывкарсянь Усинскӧдз позяс лэбны 4800 шайт вылӧ донаджыкӧн. Воркутаӧдз 5040 шайтысь 900 шайт вылӧ донаджык. Тӧдчӧдӧны, мый доныс вермас вежсьыны. Йӧзкостса сёрнитчӧмыс помасяс июль 29-ӧд лунӧ. Ӧнія донъясыс вӧлі пуктӧма 2020-ӧд воын, мукӧдыс 2022-ӧдын. Комиын суткиӧн кусӧдӧма нёль вӧрса пӧжар. Ӧтикыс на пиысь лоис гым вӧсна, куимыс олысьясӧн биӧд кужтӧг вӧдитчӧмысь. Вӧр кусӧдан шӧрин висьталіс, мый шоныд сезон заводитчӧмсянь Комиын вӧлӧма 37 пӧжар 127 гектар вылын. Талун та бӧрся видзӧдӧны вит авиаэкипаж. Сентябрь медводдза лунсянь заводитас уджавны власть органъясын ӧтувъя портал, кытчӧ позяс мӧдӧдны норасьӧмъяс. Сервисыс оз кут сетны ыстыны норасьӧм гижысьӧс мукӧд власть органъясӧ да вочавидзны сӧмын отпискаясӧн. Минцифры ошкис проектсӧ. Ӧнія кадӧ сэтчӧ пырӧдчӧма нин 60 федеральнӧй структурасьыс 40-ыс. Эксперимент заводитісны 2021-ӧд воын. Сійӧ кадсянь олысьяс гижисны 12 миллион норасьӧм. Тайӧ висьталӧ, мый сервисыс зэв колана. Сыктывкарса дачаяс вылын ёг петкӧдӧм йылысь вӧлі сёрнитчӧма сезон заводитчигӧн, кӧні висьтавсис, мый регоператор кутас петкӧдны ёгсӧ кыкысь тӧлысьнас. Сӧмын ёг чукӧрыс быдмӧ дачнӧй туйяс дорын. Эм план, кытчӧ колӧ вайны ёгсӧ. Сӧмын уна олысь шыблалӧны ёгсӧ ёг чукӧртан машина локтӧдз да кытчӧ сюрӧ. Талун Сыктывкарса туйяс вылын панасны проверкаяс. Кутасны корсьны гажа юра машина вӧдитысьясӧс. «Нетрезвый водитель» акция колӧ, медым эрдӧдны аварияяс код юра водительяскӧд. Содтӧд ГИБДД экипажъяс кутасны ветлӧдлыны уличаясӧд да видзӧдны ПДД чорыда торкалӧмъяс. Сыктывкарса Давпонын помасис ывлаын ворсысь командаяс пӧвстын волейбол кузя турнир. Некымын вежон колис, мед тӧдмавны, коді босьтас медводдза куим местасӧ. Командаяс петкӧдлісны мича ворсӧм да ассьыныс сямлуннысӧ. Медся ёна йӧктыны радейтысь лызьӧн котралысь заводитіс тренируйтчыны. Сосногорскысь Юлия Ступак тайӧ сезонас дасьтысьӧ Егор Сорин веськӧдлӧс улын. Тані жӧ командаас Илья Порошкин. Юлия Ступак тренируйтчӧ ставныскӧд тшӧтш, сӧмын неуна ас нога. Ӧні сійӧ дасьтысьӧ Кубок Карелии кежлӧ лыжероллерӧн котралӧм кузя.